Уӕ бон хорз! Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Кусгӕ къуырийы кӕрон ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ дзурӕм, ахсджиаг нӕм цы фӕкаст, уый тыххӕй. Мӕ ныхас фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Нӕ дуг хатт ахӕм вӕййы, ӕмӕ адӕймаг йӕ боны хӕлцӕй дарддӕр ницӕуыл фӕхъуыды кӕны. Афтӕмӕй та ма рагон ромаг поэт-сатирик Ювенал дӕр куы загъта «дзул ӕмӕ уынинӕгтӕ», зӕгъгӕ. Дзул Хуыцау хорз ӕмӕ уал фаг у, фӕлӕ иуӕй-иу уынинӕгты бӕсты фӕлтау цъынддзӕстӕй лӕуу. Ювенал дӕр уӕвгӕ уыдоны кой нӕ кодта. Ӕвӕццӕгӕн та уӕддӕр удварн уыдис йӕ дзырды сӕр. Уымӕ гӕсгӕ уынинӕгтӕ дӕр хъуамӕ ӕндӕр мидисимӕ уой, ӕмӕ мӕнӕ Хуыцауы хорзӕх. Социалон хызӕгтыл мӕ цӕст ахастон ӕмӕ дзы бакастӕн ӕхсызгон хабар. Ирон театры рагӕй кӕуыл куыстой, фӕлӕ коронавирус ӕрдӕгфӕндагыл кӕй фӕкӕлын кодта, уыцы пьесӕ «Ричард Ӕртыккаг» уӕддӕр сценӕмӕ афӕндараст уыдзӕн. Адӕмы размӕ театралон аивадыл ӕнувыд чи у, уыдоны хсӕнмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Ирон театры сӕйраг режиссер Уалыты Гиви. Абон йӕхицӕн нӕ студимӕ ӕрбацӕуыны фадат нӕ фӕцис, фӕлӕ Шекспиры пьесӕйӕ спектакль кӕй фӕрцы рауад, уыдоны минӕвар ам ис, ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм. Телекомпанийы куысты алы минутӕй дӕр хъуамӕ спайда кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ ныхас уыдзӕн ахсджиаг. Уӕдӕ нӕ уазӕджы ном дӕр куыд загътон, афтӕмӕй базонӕм. Ӕрбацыдис нӕм драматург, нӕ республикӕйы адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй ӕмбӕлӕм. Асӕхмӕт, ӕгас нӕм цу. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх ут. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕ фыццаг фарста ахӕм уыдзӕн, уӕддӕр кӕд иугӕр ахӕм зӕрдӕ радтон ӕмӕ уыцы пьесӕйыл аныхас кӕндзыстӕм, уӕд уымӕй райдайӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр пьесӕ ӕвӕрынмӕ бавнӕлдтат, уӕд философон ӕгъдауӕй хъуыдыгӕнгӕйӕ цӕй тыххӕй у уыцы пьесӕ? Уыцы пьесӕ у фыццаджыдӕр Шекспиры фыст. Ӕмӕ Шекспир алы дуджы дӕр Шекспир у. Алы дуджы дӕр актуалон у, алы дуджы дӕр нырыккон у. Ӕмӕ йӕ пьесӕ кӕсгӕйӕ фыццаг куы ӕрӕмбырд стӕм, спектакль чи кусдзӕн, ӕмӕ нын Уалыты Гиви пьесӕ куы бакастис, уӕд не ппӕт дӕр иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, куыд нырыккон у, куыд абоны цаутыл фыст у, мӕнӕ Абон цытӕ цӕуы? Еуыл фыст у. Афтӕмӕй йӕ ныффыстой Афтӕмӕй уартӕ кӕддӕр 1595 азы кӕд ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Ӕмӕ йой тыххӕй у Шекспир стыр дунеон драматург, ӕнӕмӕлгӕ драматург. Зӕгъ-ма, Сӕхмӕт, афтӕ загътай, куы рымбырд стӕм ӕмӕ куы рныхас кодтам, ӕмӕ чи уыдысты, уыцы пьесӕ сценӕйыл сӕвӕрын хъӕуы, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдыйӕн йӕ рахӕцджытӕ, фарс рахӕцджытӕ чи уыдысты? Уыцы хъуыды фыццаджыдӕр цыдис йӕ режиссер Уалыты Гивимӕ. Пьесӕ уый размӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыдта, зыдта уый йӕ хӕдразмӕ ныхас паддзахадыл цӕуы, уыцы пьесӕтыл дӕр. Фӕлӕ поэт, тӕлмацгӕнӕг, драматург Кокайты Тотрадз ӕрбахаста тӕлмац Ричард Ӕртыккаг. Ӕмӕ йын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын Тотрадзӕн. Афтӕ дзӕбӕхӕй ратӕлмац кодта, нӕ? Ӕмӕ гъер англисагау нӕ зонын, англисагау ӕй куыд бакӕсон, фӕлӕ уырыссагау куыд тӕлмац у ӕмӕ иронау куыд тӕлмац у, афтӕ ирон тӕлмац мӕнмӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Кукайты Тотрадз куы нӕ уаид ирон театры, ма дзы бирӕ тӕлмацтӕ дӕр нӕ федтаиккам. Уый раст у. Куыд фӕзӕгъӕм, куыд фӕзӕгъынц, цӕмӕфӕнды бавнал ӕмӕ та дзы кӕмдӕр Кокайты Тотрадз уыцы хъуыддагӕн йӕ рӕзты рацӕуӕд. Йемӕ нын дзӕбӕхӕй бирӕ азты цӕрӕд ӕмӕ йе сфӕлдыстад бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнӕд, нӕ зӕрдӕ дзы райы Тотрадзӕй. Бузныг. Асӕхмӕт, зӕгъ-ма, Шекспир ирон театрӕн ахӕм уарзон цӕмӕн у? Уымӕн ӕмӕ ирон менталитетмӕ тынг хӕстӕг. Шекспир театры дӕр, стӕй ӕнӕуи царды дӕр афтӕ уӕлӕнгай бакӕсӕн дӕр ма хъазӕн дӕр нӕй. Уым иугӕрӕй ӕвӕрыс, уӕд дзы хъуамӕ режиссер дӕр ӕмӕ актертӕ дӕр сӕ удӕй арт цӕгъдой. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр дзы архайд цӕуы, уыдонӕн сӕ, куыд ӕй зӕгъон, сӕ нуӕрттӕ уӕлӕнгай сты, арф ӕмбӕхст не сты уӕлӕнгай. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц шекспировские страсти, зӕгъгӕ, уырыссагау, афтӕ. Ӕмӕ ирон адӕммӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ, сӕ тугмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн. Асӕхмӕт, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй уынынц, уӕ репетицитӕй цыдӕр кадртӕ. Афтӕ фехъуыстон, мадам, ӕмӕ алы бон дӕр уыцы куыст цӕуы. Ацы спектакль мах хъуамӕ радтаиккам театры бонмӕ дыууын ӕвдӕм мартъийы. Фӕлӕ мӕнӕ ацы пандеми нӕ тынг бахъыгдардта ӕмӕ йыл нал куыстам цыппар ӕви фондз мӕйы бӕрц. Нӕ уыди гӕнӕн карантин уыд ӕмӕ. Ӕмӕ гъер куы рацыдыстӕм куыстмӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр цыдӕртӕ байрох и, ме сног кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнцондӕр уыди, фыццагӕм куы бавнӕлдтат, уымӕй, нӕ? Ныртӕккӕ ӕнцондӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр баззадис адӕймаджы уды ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы. Мӕ уый бирӕ нӕ ахӕсдзӕн, кусӕм ыл ӕмӕ дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябрь нӕм хъуамӕ уа Хуыцауы фӕндӕй премьерӕ. Стӕй мӕнӕ Асӕхмӕт, скъоладзаутӕ куыд ахуыр кодтой дӕрддзӕгмӕ ахуырад, зӕгъгӕ, интернеты фӕрцы, ацы ран ахӕм ныхӕстӕ дӕр фехъуыстон, ӕмӕ, дам, театры кусджыты цы хъыгдары, мах театр нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ дӕр, сӕ бон, дам, нӕу интернеты, зӕгъгӕ, сӕ рольтӕ ахуыр кӕнын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, актер сценӕмӕ кӕимӕ рацӕуа, уый куы нӕ уына, йӕ хӕдфарсмӕ, йӕ цӕстӕнгас ын куы нӕ ахса, йӕ хъуыдытӕ, йӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ, йӕ хъӕлӕс ӕнкъарӕнтӕ, уӕд уый цӕй спектакль уыдзӕни? Уыдӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ театры... Уыдон кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, театры театр сценӕ чи нӕ зоны, уый ныхӕстӕ сты, уымӕн ӕмӕ актерӕн партнер куы нӕ уа, ӕмӕ йын йӕ цӕсттӕм куы нӕ кӕса ӕмӕ дзы хъӕрмуд куы нӕ иса, уӕд дардмӕ компьютерыл уый Уый мӕн ӕнӕуи ныхӕстӕ сахуыр кӕ, уымӕй спектакль нӕ райгуырдзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕй ахӕм хабӕрттӕ спектаклтӕ куы уаид бӕргӕ, уӕд иууылдӕр актертӕ ӕмӕ спектаклтӕ уаид. Ӕнӕмӕнг. Асӕхмӕт, ӕрдӕбон афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Шекспирмӕ хуымӕтӕджы бавналгӕ хъуыддаг нӕу Шекспир йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ уацмыстӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр хъуамӕ уа уӕдӕ актер, Шекспирмӕ йӕ ныфс чи бахӕсса, уый? Актер уал. Шекспирмӕ йӕ ныфс чи бахӕсса, фыццаджыдӕр уый хъуамӕ уа курдиатджын. Хъуамӕ йӕм уа стыр темперамент, кӕй фӕхонынц, уый. Стӕй хъуамӕ ӕмбара, цы хъазы. Шекспир хуымӕтӕджы диалогтӕ нӕ фыста, алы ныхасы дӕр ын дзы хъуыды. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыды куы нӕ райхалай, ӕмӕ йӕ уыцы хъуыдыйыл куы нӕ ацӕуай сценӕйы, уӕд дард нӕ хӕцдзынӕ. Шекспир Чехов нӕу. Чеховӕн кӕмдӕр йӕ хъуыдытӕ, йӕ философи ӕмбӕхстысты, нӕ? Дӕлгоммӕ ныхасы хуызы. О, кӕм дӕлгоммӕ ныхас, кӕм цы. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ загътон, Шекспирӕн та уӕлӕнгай сты йӕ хъуыдытӕ. Уӕлӕнгай уый куыд уӕлӕнгай? Мӕнӕ нерв куыд уӕлӕнгай вӕййы, Афтӕ. Ӕмӕ дӕ удӕй арт куы нӕ цӕгъдай, иу хатт мӕ зӕгъын, уӕд Шекспиры хъазӕн нӕй. Ӕмӕ уыцы нерв куы нӕ фестай, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уыцы нерв куы нӕ уа сценӕйы кӕрӕй-кӕронмӕ, цӕмӕй дӕм чи кӕсы, уыцы театрдзау бандзыг уа, ӕмӕ цалынмӕ ӕмбӕрзӕн ӕрыхгӕна спектакль кӕрон, уӕдмӕ сагъдауӕй куыд баззайа, ӕндзыгӕй куыд баззайа, Иуӕй-иу сӕйрагдӕр нысан. Сыхмӕт, хуымӕтӕджы нӕ загътон, цавӕр хъуамӕ уа, зӕгъгӕ, актертӕй уал райдайӕм. Дӕхӕдӕг бавнӕлдтай уыцы темӕмӕ ӕмӕ уӕд театрдзау та хъуамӕ цавӕр уа, Шекспирмӕ кӕсынмӕ чи рбацӕуа, уый? Гъер куы зӕгъон, театрдзау хъуамӕ уа интеллектуал, хъуамӕ ӕмбара, кӕм дӕлгоммӕ ныхас, кӕм цы уӕлӕнгай ныхас, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзынӕн. Спектакль ӕвӕрын хъӕуы алы фӕлтӕрӕн дӕр. Интеллигентӕн дӕр, хуымӕтӕджы кусӕгӕн дӕр иухуызон хъуыды сӕм куыд ӕрцӕуа, афтӕ ӕвӕрын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ спектакль. Ӕмӕ йӕ куы нӕ бамбара, уӕд та? Дзӕгъӕлцыд куы фӕуа уырдӕм, уӕд та? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕуыдзӕн. Мӕнӕ цы спектакль ӕвӕрӕм, уый афтӕ ӕвӕрд у, нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ ӕмӕ йӕ ахуыргонд дӕр бамбардзӕн, стӕй хуымӕтӕг кусӕг дӕр. Зӕгъӕм, кӕцы кары адӕймагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, уымӕй дӕлдӕр, зӕгъгӕ, ницы бамбардзӕн, фӕлӕ уымӕй уӕлдӕр хъуамӕ ӕрцахса йӕ хъуыды. Кӕд афтӕ зӕгъӕн и, уӕд? Мӕнӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, 12 плюс, зӕгъгӕ, уымӕй дӕлӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бамбардзысты. Иу хатт мӕ зӕгъын, ахӕм вазыгджын диалогтӕ дзы нӕй, фӕлӕ у афтӕ комкоммӕ адӕймаджы зӕрдӕ чи рахойы. зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц. О, ахӕм, ахӕм диалогтӕ дзы ис. Шекспир? Асӕхмӕт, ӕрдӕбон афтӕ загътай, зӕгъгӕ, абоны царды дӕр дам ахады, фӕлӕ ӕмбарынӕй премьерӕ уыдзӕни, нырма йӕм иуцасдӕр рӕстӕг баззад, фӕлӕ уӕддӕр иу гыццыл ма нын дзы цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕн. Зӕгъӕм, цавӕр нывтӕ дзы федтай? Мӕнӕ абоны цардыл ӕрвӕрӕн кӕй ис ӕмӕ ӕвзаргӕ дӕр нӕ ракӕндзынӕ, зӕгъгӕ, ай уыцы 16 ӕнусӕй ист у ӕви абоны цардӕй ист у, зӕгъгӕ, зӕгъӕм. Зӕгъӕн ис ӕмӕ суанг йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон цыдӕриддӕр цӕуы, мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм, хицауадмӕ тырнындзинад, къӕлӕтджынмӕ тырнындзинад, адӕймаджы уӕй кӕнын, гадзрахатдзинад, уарзондзинад, уӕззау цард, адӕмы ницӕуыл нымайын, уыдон дзы иуылдӕр сты. Ӕмӕ зӕгъӕм, театрмӕ чи рбацӕуа, уыдоны хсӕн Хуыцау зӕгъӕт мӕ ма чи разынӕт ахӕм, фӕлӕ дзы исчи миййаг йӕхи куы базона, ӕмӕ йын хъомыладон хӕсы хуызӕн куы фӕуа, уӕд уӕ нысан сыххӕст кодтат? Мах ёрдӕм тырнӕм, цӕмӕй дзы алчидӕр кӕмдӕр йӕхи дӕр фена, кӕмдӕр йӕ хицауы дӕр, кӕмдӕр йӕ сыхаджы дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Ӕнӕмӕнг. Асӕхмӕт, зӕгъ-ма, ахӕм уӕззау куыстмӕ бавналыны рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы сфӕлдыстадон адӕймагмӕ дӕр вӕййы йӕхи хъуыдытӕ. Зӕгъӕм, ды йӕ иухуызон уыныс. Ӕндӕр чидӕр мӕ афтӕ кӕсы, мӕ хъуамӕ афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ уа, зӕгъгӕ. Режиссер ӕндӕр куыддӕртӕ хъуыды кӕны. Уе хсӕн дӕр уыди уыцы цавӕрдӕр пайдайаг быцӕу, цӕмӕй иу цавӕрдӕр хатдзӕгмӕ рцӕуат? Дӕ хъуыды дын бамбӕрстон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актер роль куы райсы ӕмӕ куы бакӕсы, уӕд ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи цӕстӕнгас ис, йӕхи хъуыдытӕ йӕм ис. Чи ӕвӕры режиссер, уымӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи фӕндаг. Афтӕ нӕй, ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ адӕймаджы хуызон хъуыды кӕной. Фӕлӕ уыцы дыууӕ хъуыдыйы, уыцы дыууӕ цӕстӕнгасы баиу кӕнын ӕмӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуын, уый у режиссеры хӕс. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Къозбауы ныхасмӕ мын ӕй ма бамбарӕд, фӕлӕ Уалыты лӕппуйӕн бантыстис. Ой, спектаклы бирӕ архайджытӕ ис, ссӕдзӕй фылдӕр сты. Ӕмӕ алкӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын ӕмӕ алкӕй хъуыды дӕр йӕхи хъуыдыимӕ баиу кӕнын ӕмӕ йӕ иу фӕндагыл ауадзын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн курдиат у. Ӕмӕ Гиви уыцы курдиаты дӕр ӕххӕст у ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, Асӕхмӕт, цас, цас рӕстӕг уӕ бахъуыди, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцӕуат? Мӕнӕ йын тӕккӕ фыццаг бонты куы ӕрхъуыды кӕнат ӕмӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарстатӕ бирӕ уыдис актертӕм дӕр алы Алы пьесӕйы дӕр фарстатӕ вӕййы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, режиссер алы фарстайӕн дӕр радта дзуапп. Алы фарстайӕн дӕр алыхуызон фарстатӕ уыдысты. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Уалыты лӕппу Йосы спектакль цалынмӕ ӕвӕрын йӕ зӕрды уыдис, уӕдмӕ йӕм йӕхи бацӕттӕ кодта. Ӕвӕццӕгӕн Шекспиры ахӕм пьесӕ кӕцы нӕ бакастис, ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр, алы хъуыдыйӕн дӕр уыдис, уыдис ӕм цӕттӕ дзуапп. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ актерты цы тыхсын кодта, цӕмӕй фарстой? Цы сӕ фӕндыд базонын? Фыццаджыдӕр фарстой, гъер ӕз пьесӕ куы райсон. Афтӕ ма рауайт, мӕн цӕмӕ равзӕрстай, зӕгъгӕ, ма бафӕрсӕнт. Ӕви дзы уыди ахӕм фарст? Ахӕм хабӕрттӕ нӕ вӕййы. Актер ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы. Актерӕн йӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Ӕри-ма ӕз мӕнӕ ай ахъазон. Ӕмӕ дын роль куы радтой, уӕд цыфӕнды дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕддӕр ӕй райсын хъӕуы ӕмӕ йӕ дӕхицӕн бауарзын кӕнын хъӕуы. Еу дӕр курдиат у. Мӕнӕн ын рольтӕ куы байуӕрстой, уӕд ӕз ахӕм нӕ федтон, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъа, гъермӕ ай та цӕмӕ хъуыди? Шекспирӕй нӕ ничи зӕгъдзӕн. Зӕгъ-ма, шахматы Мӕздӕумӕ та цавӕр роль ӕрхаудис, стӕй цӕмӕн? Мӕнӕн кӕд ахӕм стыр роль нӕу, уӕддӕр мын кӕрӕй-кӕронмӕ у, спектаклы кӕронмӕ мӕ роль. Лорд Стэнли, уый у мӕнӕ рувас куыд вӕййы, афтӕ алы фӕзилӕнмӕ дӕр кӕсы, ӕмӕ йын хуыздӕр кӕцырдӕм вӕййы, уыцырдӕм фӕтыллиф ласы, ӕмӕ дзы бирӕтӕ фӕцис йӕ ӕмбӕлттӕй дӕр кӕимӕ уыдис, уыдонӕй дӕр фӕмард сты. Фӕлӕ ай йӕ хинытетты руаджы мӕ фӕстагмӕ гадзрахатӕй рацӕуы Ричардӕн йӕхиуыл дӕр. Аха, уӕдӕ дӕр ацахсон ашахмат кӕд гӕнӕн и, уӕд. Афтӕ фӕзӕгъынц, актер, дам, тынгдӕр ӕмӕ хуыздӕр бакусы уыцы ролыл ӕмӕ, дам, йӕхи миниуджытӕ кӕм ссары, зӕгъгӕ. Цы зӕгъинаг дӕн, уый бамбӕрстай? Ома хинӕйдзаг дӕн. Ницы загътон. Дӕхи бар дын кӕнын дзуапп. Адӕймаг куы цӕра, уӕд ӕм хъуамӕ кӕмдӕр хиндзинад дӕр уа, кӕмдӕр комкоммӕ ныхас дӕр уавӕртӕм гӕсгӕ. Бамбӕрстон дӕ. Хорз афтӕ дӕр фӕуӕд. Асӕхмӕт, зӕгъ-ма, мӕнӕ ацы пьесӕ Шекспирӕн нымад у ӕппӕты егъаудӕр ӕмӕ ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр чи цӕуы, уыдонӕй иуыл. Стӕй ӕппӕты уӕззаудӕр ӕппӕты уӕззаудӕр, хъазӕн. Ӕнӕмӕнг. Бирӕ театртӕ сӕ ныфс бахӕссынц, фӕлӕ дзы мацы фӕцыбыртӕ кӕной, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕ вӕййы. Мӕхи куы цӕттӕ кодтон равдыстмӕ, уӕд ахастон мӕ цӕст иу цалдӕр ахӕм. Ӕмӕ дзы цӕгӕйдӕр аппӕрстой ӕнӕхъӕн эпизодтӕ дӕр, цавӕрдӕр хӕйттӕ. Ӕмӕ уыцы иу хъайтартӕ-иу кӕм фӕзындысты, суанг ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ-иу ӕппындӕр сценӕмӕ чи нал рацыд, ахӕм хъайтартӕ дӕр дзы-иу уыди. Сымах уыцы куыстмӕ куыд бавнӕлдтат? Ӕппарын дзы бахъуыд исты? Уӕхирдыгонау ӕй кодтат ӕви куыд? Ёсы пьесӕйӕ куы ницы ӕппӕрстаис, уӕд цыдаид иу авд бӕрц. Ӕмӕ авд цыфӕнды диссаджы шедевр куы ӕмӕ цыфӕнды диссаджы спектакль куы уа, уӕддӕр театрдзауӕн зын у авд сахаты фӕбадын ӕмӕ кӕсын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыбыргонд дӕр цыдис, фӕлӕ ӕрцыдис тынг лӕмбынӕг цыбыргӕндтӕ. Йӕ хъуыды нӕ фесӕфти. Йӕ хъуыды нӕ фесӕфти. Уымӕй дӕр бузныг Гивийӕн. Фӕлӕ-иу куы йӕ куы цыбыртӕ кодта, уӕд-иу махимӕ дӕр аныхас кодта, мӕнӕ афтӕ куыд уыдзӕн, афтӕ куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ фӕцыбыр кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йӕ мидис, йӕ хъуыды нӕ фесӕфти. Ноджы ма фӕкарздӕр ис, афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй та нын ногӕй нӕ режиссертӕ равдыстой уӕ репетицитӕй цавӕрдӕр нывтӕ. Уынӕм ӕй, Уалыты Гиви йӕхӕдӕг дирижеры хуызӕн ӕцӕгӕй дӕр йӕ куыст кӕны. Стӕй ацы нывты ныртӕккӕ зӕлтӕ дзы нӕ хъусӕм, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг у, цӕгӕй дӕр куыд ахадгӕ ӕмӕ куыд ӕргомзӕрдӕйы бавнӕлдтат уыцы куыстмӕ, уый. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Асӕхмӕт, уӕлӕдарӕс дӕр уӕхиуыл сфӕлтӕрдтат? Ам мӕнӕ репетицигӕнгӕ нырма нӕхи уӕлӕдарӕс стӕм, фӕлӕ нын уӕлӕдарӕс хуыд у, Мӕскуыйӕ фӕхуыдтой уӕлӕдарӕс хуыйӕг. Ӕмӕ ма мӕнӕ ацы нывтӕм гӕсгӕ цы зӕгъын фӕнды. Спектаклӕн йӕ сценограф у Уалыты Ларисӕ. Ӕрыгон нывгӕнӕг цалдӕр спектакль дӕр сфӕлгонц кодта. Ӕмӕ уый афтӕ дзӕбӕх бакуыста сценографийыл. Ӕмӕ йӕ куы фенай, уӕд зӕгъдзынӕ, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр Англис ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Хуымӕтӕг, фӕлӕ бирӕ хъуыды кӕм ис ахӕм ахӕм сценографи. Асӕхмӕт хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, уӕлӕдарӕсӕй дӕр ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕй дӕр. Фӕнды мӕ ӕцӕгӕйдӕр сценӕмӕ рацӕуынц актертӕ, уый иу хъуыддаг у, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕм фылдӕр уыдоны уынынц. Куыддӕр сценӕйы фӕлыст дыккаг бынаты аззайы, фӕлӕ уыдоны куы нӕ рхъуыды кӕнӕм, уӕд уый дӕр раст нӕ уыдзӕн, уӕлдайдӕр ахӕм уӕззаумӕ егъау куысты. Чи йыл куыста, уӕлӕдарӕсӕй дарддӕр музыкӕ, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хабӕрттӕ уыдис ма дзы уыдон дӕр ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уыдоны тыххӕй дӕр. Музыкӕ мӕмӕ гӕсгӕ Уалыты Гиви йӕхӕдӕг равзӕрста. Ӕмӕ мӕнӕ цыма сӕрмагондӕй Ричард ӕртыккагӕн фыст у, афтӕ рауадис. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фендзынӕ ӕмӕ мӕ ныхӕстӕ зӕрдыл бадар. Афтӕ йӕ лӕмбынӕг равзӕрста уыцы музыкӕ ӕмӕ цыма мӕнӕ иу сты пьесӕимӕ, афтӕ рауадис. Асӕхмӕт, сӕйраг роль чи хъазы, дӕхӕдӕг-иу ӕй зӕгъ, уый адӕм тынг бахъуыды кодтой Гамлеты роль, кӕд нӕ рӕдийын куы ахъазыди, уӕд. Хъазыдис Гамлет. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ой адӕмы цӕстыты баззади. Ныр афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ куыд бӕстон кусы, уый уынгӕ дыууӕ сурӕты ерыс кӕнын райдайдзысты. Нӕ рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ Гамлет уыдис Альбекты Аланы куысты уыдис фылдӕр философ, фылдӕр хъуыдыгӕнӕг, фылдӕр интеллигент, мӕнӕ Гъе куыд зӕгъон, йӕхӕдӕг уӕлдӕр уӕвгӕйӕ иннӕты митӕ чи уыдта ӕмӕ сӕ хурмӕ чи калдта, хылмӕ загъдӕй нӕ, фӕлӕ ӕргом ныхасӕй ахӕм уыди йӕ Гамлет. Ам та у мӕнӕ тиран кӕй фӕхонынц, ахӕм. Сценӕйы репетицитӕ кӕнгӕйӕ хатт тӕрсгӕ дӕр ма фӕкӕн, йӕ удӕй куы бацӕуы, йӕ удӕй уӕд Алан, Алан кӕмдӕр фесӕфы ӕмӕ фенут англисаг паддзах. Алан фесӕфы, Алан нал вӕййы, Ричард вӕййы нӕ цуры. Нӕ удтӕ нӕ къухты ахӕссӕм. Афтӕ ахӕм лӕппу у. Ӕмӕ тфу-тфу-тфу махмӕ цы актертӕй ахӕмтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы и. Цалынмӕ рекламӕмӕ нӕ ацыдыстӕм Асӕхмӕт, уӕдмӕ мӕ иугӕр уыцы хъуыды загътай, уӕд куы йӕ апарахатдӕр кӕниккам, уый фӕнды. Арӕх фехъусын вӕййы ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, нал ис раздӕры театр, нал ис раздӕры хуызӕн актертӕ, зӕгъгӕ, фӕсивӕд никуы ӕййафдзысты ӕмӕ райдайынц нымайын, ӕцӕгӕйдӕр кӕддӕр тынг кадджын ӕмӕ номдзыд чи уыд, ахӕм актерты. Фӕлӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ ӕппынӕдзух фӕсивӕд ахӕм ныхӕстӕ куы хъусой, сфӕлдыстадон фӕндагыл чи лӕууы, уӕд йӕ зӕрдӕ сӕтгӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ театры цы коллектив, театры цы актертӕ ис, цы режиссертӕ ис, цы сфӕлдыстадон кусджытӕ ис, уыдонӕй иу зӕрдӕ дӕр нӕ асӕтдзӕн. Уымӕн ӕмӕ раздӕр цы уыди, уый уыди. Иуӕй хатт афтӕ дӕр фехъусын ӕмӕ мӕнӕ ай бирӕгъты Къостайы хуызӕн цы тынг у, мӕнӕ ай Уататы Бибойы хуызӕн цы тынг у, хъуамӕ ма уа. Уыдон уыдысты. Алы актер дӕр хъуамӕ уа йӕхӕдӕг, йӕхи. Ӕмӕ йӕ ном йӕхӕдӕг амайа. Алан хъуамӕ уа Алан. Мӕ афтӕ дарддӕр. Ӕртӕккӕ махмӕ цы коллектив и, уый бауырнӕдта, ницӕмӕй цауддӕр у, уӕртӕ раздӕр нӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хастам, уыцы фӕлтӕрӕй. Ницӕмӕй цауддӕр у. Иуӕй-иу хабӕртты хъыг мӕм ма фӕуӕд хистӕр фӕлтӕр, иуӕй-иу хабӕртты бӕрзонддӕр ма сты. Иу Хуыцау зӕгъӕд. Ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ телекомпанийы куыстӕн ӕнӕ рекламӕйы уӕвӕн нӕй. Иу дыууӕртӕ минуты ӕмӕ нӕ дарддӕры ахсджиаг ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы. Ма нӕ-иу ныууадзут. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст, дзурӕм, Ирон театр цы премьерӕ цӕттӕ кӕны, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры кӕй фендзыстут, уый тыххӕй. Спектакль ӕвӕрд уыдзӕнис Шекспиры пьесӕ «Ричард ӕртыккагмӕ» гӕсгӕ. Абон нӕ уазӕг у Айларты Асӕхмӕт, йӕхӕдӕг дӕр дзы хъазы, нӕ республикӕйы адӕмон артист. Бузныг. Асӕхмӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ куы цӕттӕ кодтон равдыстмӕ, уӕд ахӕм цымыдисаг хъуыды бакастӕн. Цӕмӕй, дам, Англисы ус-паддзахы зӕрдӕ балхӕна, уый тыххӕй, дам, Шекспир бавдӕлд ӕмӕ йӕ пьесӕйы сӕйраг хъайтары тыххӕй дзырдта, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сау ахорӕнтӕй. Ома ахӕм у, нӕ бӕззы равдисынмӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕрдӕбон загътай тиран, зӕгъгӕ. Историон факттӕ та иуӕй-иу хатт бынтон ӕндӕр хуызӕттӕ вӕййынц, ӕмӕ йӕ хӕрдмӕ чи сисы, ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр дзы вӕййы. Стӕй Шекспир, ӕвӕццӕгӕн, уыцы куыст дзӕгъӕлы нӕ кодта, хуымӕтӕджы нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ куы фыста йӕ пьесӕ, уӕд уыцы Англисӕн йӕ паддзах хуындис уӕддӕр Елизаветӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ, ирон Ричард та цавӕр у дӕумӕ гӕсгӕ? Адӕймаг актер роль куы райса, зӕгъӕм, цыфӕнды цыфӕнды роль дӕр, амӕй ӕвзӕрдӕр адӕймаг персонаж нӕ зӕгъы, уӕддӕр ын хъуамӕ йӕ хорздзинӕдтӕ кӕмдӕр ссара. Стӕй хъуамӕ агура, уӕдӕ ахӕм цӕмӕн сси, цы фсон ын уыдис ӕмӕ цы фӕндӕгтыл фӕцыдис, цӕмӕй ахӕм саузӕрдӕ суа. Ӕмӕ бынтон саузӕрдӕ адӕймаг нӕй ӕмӕ йын йӕ лӕмӕгъдзинӕдтӕ агурын хъӕуы. Алы, алы фӕзылдӕн дӕр ӕфсон ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд цыфӕнды иппӕрд хъайтар куы уа, уӕддӕр ӕй хъуамӕ дӕ зӕрдӕмӕ айсай ӕмӕ йын ӕмӕ бауарзын кӕнай дӕхицӕн. Ӕмӕ йой уды, йой буары хъуамӕ бацӕуай ӕмӕ йӕ театрдзаутӕн афтӕмӕй равдисай. Хорз, иу чысыл дын дӕрхуызон бафӕрсдзынӕн. Зӕгъӕм, Асӕхмӕт, ды дӕхӕдӕг Ричардӕн тӕригъӕд кӕныс, мӕсты йӕм кӕныс, йӕ мӕлӕтмӕ йын бӕллыс, ӕви йын цавӕрдӕр хӕрзтӕ дӕ зӕрдӕ зӕгъы? Уый уавӕрты, цы уавӕрты бахауди, уымӕ гӕсгӕ у. Кӕмдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕригъӕддаг у. Ӕрдз цардӕй бафхӕрдта къуылых, гуылмыз, къуыпсин. Йӕ сывӕллоны бонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, былысчъил кодтой, худӕгӕй йыл мардысты. Хъазӕнхъул, иудзырдӕй. Хъазӕнхъул, о. Ӕмӕ йой, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр йӕ зӕрдӕмӕ хаста, хаста ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы маст фылдӕрӕй-фылдӕр кодта, маст фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Стӕй йӕ рӕстӕг куы цыдис, уӕд йӕ мӕстытӕ систа, уӕд цыдӕриддӕр ӕм сау хабар цыдис, мӕнӕ уырыссагау негатив кӕй хонынц, уыдон ӕддӕмӕ рабухъ кодтой. Ӕмӕ ма дзы иннӕтӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, бахаудысты цӕмӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Асӕхмӕты ма ныр фылдӕр дзуапп кӕй номӕй радтай, Айларты Асӕхмӕты драматург ӕви спектаклы чи хъазы, уыцы актеры номӕй? Мӕхи, мӕхи номӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыдон Мӕ иннӕ дыууӕ куы райсӕм, уӕд та исты дзы аивдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы, мӕнмӕ гӕсгӕ ницы. Кӕд дӕ бон у, уӕд иннӕ актертӕ та уӕд цавӕр цӕстӕй кӕсиккой дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ зоныс сӕ, иумӕ бирӕ азты кусут ӕмӕ уыдон та цавӕр хъуыдытыл хӕст уаиккой? Уыдаид дзы ахӕмтӕ ӕмӕ тӕригъӕд чи кӕны Ричардӕн, зӕгъӕм, дӕуау? Уыдаид, уымӕн ӕмӕ пьесӕ куы райсӕм, стӕй йӕ куыд ӕвӕрӕм, уӕд дзы ис ахӕм бынӕттӕ, ӕмӕ йын ӕцӕгӕйдӕр театрдзаутӕ фӕтӕригъӕд кӕндзысты. Ис дзы тӕригъӕддаг бынӕттӕ дӕр. Ис дзы сӕ удхӕссӕг дзы кӕм феной, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Ис дзы йемӕ ӕмризӕджы кӕм ризой ӕмӕ йемӕ сӕ зӕрдӕтӕ кӕм риссой, ахӕм бынӕттӕ дӕр дзы ис. Тынг бирӕвӕрсыг у пьесӕ, ӕмӕ йӕ хатт нӕ зӕгъын, Алан Ӕлбегты тынг хорз бамбӕрста. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ацахста йӕ. Тынг хорз ӕй бамбӕрста, о. Ӕмӕ йӕ йӕ удӕй ӕрцӕгъгӕ цӕгъдгӕйӕ ӕвдисы уыцы адӕймаджы трагеди. Ӕнӕуи ӕддаг бакастӕм куы нӕ уынай, йӕ гуылмыздзинад, йе фхӕрддзинад, уӕд у тынг зондджын адӕймаг, Ричард Ӕртыккаг. Мӕнӕ йӕ дӕлбартӕ йӕ фарсмӕ чи, уыдонӕй бирӕ уӕлдӕр лӕууы. Ис ӕм зонд, ис ӕм хинӕйдзаг, ис ӕм хъайтардзинад. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у. Стӕй сын сӕ хъуыдытӕ раст цыма рагацау фӕзоны. Стӕй о, мӕнӕ дӕсны фӕрсӕджы хуызӕн. Гипноз, гипноз, гипноз кӕй скӕнай, йодын йӕ ныхӕстӕ, йӕ хъуыдытӕ куыд радзурдзӕн, ахӕм миниуджытӕ дӕр ӕм ис. Ӕмӕ уый тынг вазыгджын сурӕт у. Ӕмӕ йӕм мӕнмӕ гӕсгӕ Алан арӕхсы нырма уал. Гайттырма. Мӕнмӕ гӕсгӕ сарӕхсдзӕн. Гайттырма. Асӕхмӕт, ацы ран мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ театрдзаутӕн ма равдисӕм, цы ролик бацӕттӕ кодтат, уый. Ӕмӕ ӕрмӕст уымӕй дӕр, йӕ музыкӕйы дӕр, цы цавӕр кадртӕ дзы фендзыстӕм, уымӕй дӕр бӕрӕг у, ӕцӕгӕйдӕр ахадгӕ куыст кӕй кӕнут ӕмӕ йыл тынг бирӕ тыхтӕ кӕй бахардз кодтат, уый тыххӕй курын нӕ режиссертӕй равдисут ма нын уыцы ролик. Ацы куыст куы кодта мӕнӕ коронавирусы размӕ, уӕд репетициты рӕстӕг Аланӕй ахаудис иу дыууӕртӕ килӕй. Ахӕм уӕззау куыст кӕны. Ӕмӕ йын иу кӕмдӕр Гиви дӕр ма дзырдта репетициты рӕстӕг. Абон уӕлӕнгай хъазт кӕндзынӕ, абон уӕлӕнгай рацу сценӕтыл. Мӕ иу йӕ бон нӕ уыдис. Иугӕр-иу уыцы образы бацыдис, уӕд Стыр диссаг, ӕцӕгӕйдӕр. Асӕхмӕт, мӕн ацы ролик чи федта, зӕгъӕм, мӕнӕ телеуынынады кусджытӕй, уыдонӕй уайтагъд ацахстой. Йӕ иумӕйаг хуыз, дам, у тар, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыдаид, ахӕм хуызты йӕ кӕй равдыстат, дӕумӕ гӕсгӕ? Тар, тар сты йӕ сценографи дӕр, тар сты уӕлӕдарӕстӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг дӕр тар рӕстӕг уыдис, ӕвирхъау рӕстӕг уыдис. Уыдис Англисы паддзахад куыд рӕзыди ӕмӕ куыд цы хуызы фидар кодта, йоуыл дзурӕг. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг Англисы паддзахад тынг зынтӕй кодта паддзахад. Бирӕ цаутӕ дзы ӕрцыдис, ӕвирхъау цаутӕ. Асӕхмӕт, Шекспиры уацмысты кой куы фӕкӕнынц, уӕд иуӕй-иу аивадиртасджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ Ричард Ӕртыккаг пьесӕ у ӕххӕстӕй дӕр йӕ курдиат кӕм раргом ис, йӕ ахӕм ӕвдисӕнтӕй иу. Ды дӕхӕдӕг пьесӕтӕ иумӕ дыууӕ нӕ ныффыстай, дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕви, зӕгъӕм, йӕ иннӕ уацмыстӕ йын куы райсӕм, уӕд дын куыддӕр ӕмсӕр сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонын, куыд раст уыдзӕн уый, фӕлӕ Шекспиры Ричард Ӕртыккаг у Шекспирӕн йӕ хуыздӕр пьесӕ. Иннӕтӕ дӕр афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ дӕлдзиныг дӕр сты. Фӕлӕ уӕддӕр Ричард Ӕртыккаг у йӕ хуыздӕр пьесӕ. У зӕрдӕйы тӕгтӕй фыст. У йӕ зӕрдӕ рысти, ӕвӕццӕгӕн, уыцы цаутыл. Стӕй у тынг курдиатджын фыст. Зӕгъӕн ис афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фыста, мӕнӕ куыд мӕ фӕстаг пьесӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ фӕстаг улӕфттӕ. Йом йӕ тыхтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрбамбырд кодта ӕмӕ ныффыста йӕ ацы алӕмӕты ӕнӕмӕлгӕ пьесӕ. Ричард Ӕртыккаг. Ӕнӕмӕлгӕ уый та не ппӕт дӕр уынӕм ныр цалдӕр ӕнусы. Фӕзӕгъынц. Ныр цалдӕр ӕнусы, стӕй ма мӕнӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уа, уыдон дӕр ӕвӕрдзысты ӕмӕ ӕвӕрдзысты. Уый у Ричард Ӕртыккаджы ахъазын канд сӕйраг роль нӕ, фӕлӕ ма дзы цы персонажтӕ ис, уыдон ахъазын у алы актеры бӕллиц дӕр. Ӕмӕ уыцы бӕллиц куы сӕххӕст уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ уыцы къӕпхӕнмӕ схызтӕн ӕмӕ Шекспиры ахъазыдтӕн. Шекспиры Ричарды Тыккаджы кӕцыдӕр персонаж ахъазыдтӕн. Кӕд нӕ шахмат срастмӕ-иу кӕуӕддӕр та фысгӕ дӕр ӕй мӕнӕ историон цаутӕм гӕсгӕ куы райсӕм, уӕд цыма зыгъуыммӕ фыст у, фыццаг фӕстӕдӕр чи рцыд, уыцы цаутӕ, уый фӕстӕ ма йын йӕ фӕстӕ сӕ размӕ цы цаутӕ уыдис, ахӕмтӕ дӕр цыдӕртӕ снывӕзта. Фыццаг фыст ӕрцыди Ричард Ӕртыккаг Англисы паддзахад куыд рӕзти ӕмӕ ма йӕ уӕд уый фӕстӕ та ныффыста Ричард Ӕртыккаджы эпохӕйы фӕстӕ размӕ цы цаутӕ рцыдис, уыдон. Зӕгъӕм, Генрих ӕхсӕзӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Трилоги йын рауадис. Ӕмӕ уыцы трилогийы Ричард Ӕртыккаджы цы персонажтӕ ис, уыдон дӕр дзы сты, уыцы уый фӕстӕмӕ кӕй нӕ фыста, уыцы пьесӕты. Шахмат бирӕ театрты федтаис, бирӕ куыстытӕ Шекспиримӕ баст чи уыдис, ахӕмтӕ. Мӕнӕ цы пьесӕйы кой кӕнӕм, уый фыццаг хатт уӕрӕсейаг сценӕйыл сӕвӕрдтой 1839 азы. Уый ӕрцыдис Мӕскуыйы чысыл театр, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, уым. Ӕмӕ иугӕр афтӕ рагӕй кӕсынц адӕм уыцы спектакльмӕ, уӕд дӕм дӕ зӕрдӕ куыд дзуры, алы рӕтты дӕр Шекспир ахӕм нымад ӕмӕ ахӕм кадджын у? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Уымӕн ӕмӕ театр, театр у, алы театры бӕллиц дӕр у Шекспиры сӕвӕрыны аккаг Куыд уой? Алы театры бӕллиц дӕр афтӕ у. Куыд ӕй зӕгъон, эталон, Уый цавӕрдӕр драматургийы эталон у Шекспир. Ӕмӕ иугӕр Шекспирмӕ бавнӕлдта театр, уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыцы театр у профессионалон театр. Ӕз нырма нӕма федтон, ӕмӕ адӕмон театртӕ Шекспиртӕ ӕвӕрынц. Мӕнӕ кинойы куыд уыди, они замахнутся ли нам на самого Шекспира? Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Кинойы тыххӕй иугӕр сдзырдтай, уӕд ма мӕм ахӕм фарст. Иу киноныв ахӕм ис «В поисках Ричарда», зӕгъгӕ. Систой йӕ 96-ӕм азы, ивгъуыд ӕнусы. Йӕ режиссер Аль Пачино. Хъазгӕ дӕр дзы акодта йӕхӕдӕг. Ӕмӕ дзы ахӕм ныв и, мӕхимӕ ма йӕ мӕнӕ фӕнысан кодтон. Сӕйраг хъайтар цӕуы Нью-Йорчы уынгты ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы фӕрсы, сӕвӕра спектакль Ричарды тыххӕй ӕви нӕ. Уыдон ын дзуаппӕн йӕхи бафӕрсынц, ӕмӕ уый та чи у? Ӕмӕ кӕд абон Асӕхмӕт махӕм афтӕ дзурӕм, мӕ Шекспир, мӕнӕ цавӕрдӕр ахӕм стыр адӕймаг, йӕ уацмыстӕ дӕр йӕхи хуызӕн номдзыд, уӕд цӕмӕн айрох и иуӕй-иу хатт фӕлтӕртӕй цӕмӕн айрох вӕййы Шекспир чи у, уӕлдайдӕр та йӕ уацмыстӕ, дӕумӕ гӕсгӕ? Юра, мӕнӕ ӕртӕккӕ скъолайы чи ахуыр кӕны, зӕгъӕм, райдиан кълӕсты, уыдоны куы бафӕрсай, Ленин чи у, зӕгъгӕ, уӕд дын бӕлвырд дзуапп нӕ ратдзысты. Афӕрсын сӕ хъӕуы, Ленин чи у. Ам дӕр афтӕ у. Уый рӕстӕгмӕ, рӕстӕг ахӕм у, дуг ахӕм у. Ӕмӕ сӕ Ричардтӕ не ндавынц. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕг дӕр ӕркӕна ӕмӕ адӕм ахуыр кӕнын райдайой сӕ истори дӕр, сӕ уидӕгтӕ кӕцӕй сты. Чи сты, цы сты, ёй хъуамӕ адӕймаг, алы адӕймаг дӕр зона. Асӕхмӕт афтӕ зӕгъыс, цӕмӕй дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы уацмысы кад уый тыххӕй фӕлтӕрты хъуамӕ ахуыр кӕной, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ ахӕм хъӕппӕристӕ цӕуы иу чысыл нӕ ныхасӕй фӕиппӕрд уӕм, ома классикон уацмыстӕ кӕй хонӕм, уыдон ома сывӕллӕтты тыххӕй мультипликацион хуызтӕм раивыны тыххӕй хъӕппӕрис. Цӕмӕй сыл ома ахуыр кӕной. Дӕумӕ гӕсгӕ Шекспиры уацмыстӕй исты рауайд, уыцы уагӕй сын куы бавналиккой, уӕд? Ӕнхъӕл нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ мультипликацийӕн стӕй сывӕллӕттӕн ӕгӕр вазыгджын сты. Стӕй уыцы пьесӕтӕ Шекспир кӕй ныффыста, уыдон мӕнӕ Ромео ӕмӕ Джульеттӕ, стӕй йӕ комедитӕй дарддӕр ӕгӕр ӕгъатыр сты сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мультипликаци сывӕллӕттӕн Шекспир уый бынтон раст нӕ уыдзӕн. Уӕд афтӕ ма рауайӕт Асӕхмӕт ӕмӕ тагъд ног фӕлтӕртӕ канд Ричарды нӕ, фӕлӕ ма Шекспирӕн йӕхи дӕр ферох кӕндзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Уымӕн ӕмӕ Шекспир ӕнустӕм уыдзӕн Шекспир, цалынмӕ адӕймаг цӕра а дунейыл. Шекспир уый Ӕрмӕст йӕ ном дӕр. Уый къӕдзӕх у. Мӕнӕ Хъазбеджы хох куыд у, уӕлӕ Гималайтӕ куыд сты, Шекспир дӕр афтӕ у. Хорз ӕмӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр равзӕрста Гималайты, зӕгъгӕ. Асӕхмӕт, ахӕм фарстмӕ куы райдыдтат кусын спектакль, уӕртӕ театры бонмӕ куы цӕттӕ кодтат, уӕд ма уӕм ахӕм хъуыдытӕ дӕр уыди, зӕгъгӕ, фестиваль федерациимӕ аласут, зӕгъгӕ, хаугӕ дӕр ма бакодта цавӕрдӕр номхыгъдмӕ бирӕ спектакльты хсӕн. Уыцы хъуыдыйӕ фӕиппӕрд стут ӕви ма Нӕ фӕиппӕрд стӕм, нӕ фӕиппӕрд стӕм, уымӕн ӕмӕ ныхасгонд стӕм Грознайы цӕудзӕн фестиваль октябры райдианты. Ӕмӕ мах уырдӕм ацӕудзыстӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм спектакль Ричард Ӕртыккаг. Уӕ зӕрдӕйыл дарут цавӕрдӕр хӕрзиуӕгон дзы хъуамӕ? Фидаргонд у, фидаргонд у сӕ фестивалы репертуар ӕмӕ дзы мах спектакль дӕр ис. Уӕ цӕст ахастат, чи ма дзы архайдзӕн, уыдоныл? Ер сӕ уыйбӕрц нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ Уӕрӕсейы бирӕ театртӕ, зӕгъӕм, Тӕтӕры театр дӕр дзы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, Башкирия, мӕнӕ Цӕгат Кавказ, бирӕ, бирӕ. Ома ерыс кӕнын аккаг сты, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн сты, ӕвӕццӕгӕн сты. Емӕ гайтма. Стӕй ма Асӕхмӕт иу ахӕм фарст. Ахастон мӕ цӕст равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕ ацы пьесӕ ӕмӕ спектаклы историйыл. Ӕмӕ афтӕ рауад, цыма Цӕгат Кавказы ӕппындӕр никуы сӕвӕрдтой Ричард Ӕртыккаг. Нӕдӕр Цӕгат Кавказы, нӕдӕр Ирон театры ӕвӕрд никуыма уыдис. Афтӕмӕй Шекспир Ирон театры бирӕ хӕттыты. Шекспир Ирон театрӕн йӕхи автор у. Фӕлӕ хъыгагӕн зӕгъон ӕви куыд зӕгъон, Ричард ӕртыккагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, режиссертӕй йӕ ныфс дӕр ничи бахаста. Не рцыди цӕмӕндӕр гӕсгӕ вӕрд. Ӕмӕ уӕд уый ныр сӕрбӕрзонддзинады хос у. Иугӕр ӕм ныр бавнӕлдтам. Ну, сӕрбӕрзондмӕ нырма раджы у, мӕнӕ уалӕй бацӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ уалӕй равдисӕм. Ӕмӕ йын адӕм цы аргъ скӕндзысты, ой у сӕйрагдӕр, ӕмӕ адӕм хорз аргъ куы скӕной, адӕмы зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уӕд нӕ сӕрдар бӕрзӕндты хӕсдзыстӕм. Ӕмӕ дӕ бон у Асӕхмӕт нӕ фембӕлды кӕронбӕттӕн, дӕ бон у комкоммӕ театрдзаутӕн куыд актер дӕр, стӕй ирон театры кусӕг ӕмӕ спектаклы йӕхӕдӕг чи архайы, уый номӕй цавӕрдӕр ныхӕстӕ зӕгъын дӕ хорзӕхӕй? Дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры нӕ зынаргъ театрдзаутӕ уӕ бон уыдзӕнис нӕ куыстмӕ ӕрбацӕуын, нӕ куыстӕн аргъ скӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсмонгонд нӕ фӕуыдзыстут. Фендзыстут спектаклы куыд кусынц нӕ хистӕр кары, астӕуккаг кары актертӕ, нӕ курдиатджын фӕсивӕд. Ӕмӕ уӕ зӕрдиагӕй хонӕм, фӕсмонгонд дзы нӕ фӕуыдзыстут. Бузныг. Мӕ зӕрдӕ дӕр нӕ шахматы мӕ цы ныхӕстӕ загътай, уыдон театрдзаутӕ фехъусдзысты. Дӕуӕн та бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бындуронӕй аныхас кодтам уыцы спектаклы тыххӕй ӕмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, уый тыххӕй дын бузныг. Иу хатт ма зӕгъын, абон нӕ уазӕг уыдис нӕ республикӕйы адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт. Бузныг. Дӕуӕн дӕр бузныг. Бузныг. Ӕрхъуыды та кӕнӕм уӕдӕ Ювеналы. Дзул нӕм ис уӕдӕ уынинаг дӕр а дыууӕ боны хъуамӕ ацӕттӕ уа. Кӕй рӕгъмӕ рахӕсдзысты, уыдоны хъуыдытӕ нырма разӕй сты. Ӕнӕдызӕрдыггаг ӕндӕр хъуыддаг у. Ирон театры сфӕлдыстадон къорд радон хатт бакодта стыр ӕмӕ ахадгӕ куыст. Артисттӕ сӕ хӕстӕм бавнӕлдтой дысвӕлдӕхтӕй. Ӕмӕ сын-иу тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ уӕрӕдау зӕрдӕйы ахаст ма бахӕлӕг кӕнут, уымӕй ӕхсызгондӕр сфӕлдыстады кусӕгӕн ницы ис. Иу хатт ма уын зӕрдыл лӕууын кӕнын, ног спектаклы премьерӕ уыдзӕн Ирон театры дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры. Табуафси, саккаг-иу кӕнут, балӕвар кӕнут уӕхицӕн, уӕ уды тӕгтӕ уын чи базмӕлын кӕна, ахӕм изӕр. Афтӕмӕй райдиан кӕм вӕййы, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй, кусгӕ къуыри йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕм ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ сӕ уӕхи фӕндиаг арвитут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕм уӕ ахсджиаг адӕмы хӕрзтӕ хъуысӕнт.